Lebaran sepi men ya. Lebaran-lebaran tahun ini sepi banget kampung gua no, lihat dah. Ora kayak tahun-tahun kemarin. Orang mah sepi banget, ya Allah, mana gue di rumah dewek-dewek ini, yang lain pada kemana tahu? Katanya pada lebaran, pada pergi. Di rumah gue ada papa pisan. Orang mah tahun-tahun kemarin kan ada procot, ada dodol, ada wajik, apa gitu banyak ya, semprong, kembang goyang lah. Ini mah tiwang seastor-astora doang, itu gue boleh beli. Biasanya mah pada dibagi-bagi, biasanya mah ada kue duit dibagiin serumah-rumah. Mana mah ini? Ora ada pisan apa-apa pisan no, lihat dong. Ora sebiji procot acan-acan. Sepi banget ya. Orang-orang mah no, lihat dah. Kemarin tahun-tahun udah mah macet itu no, depan rumah jalanan. Macet tahun-tahun udah, malah sekarang mah ora pisan orang. Pada kemana tahu? Lah malam gue biasanya mah kalau di Merakas merame lah. Tibang begitu doang ramenya. Pada kemana tahu orang? Kadang-kadang gue mah bingung. Makin kemarin makin sepi baik.